Rutinitas pagi ko dimulai beberes bagian kamar dulu, sasudah tu lanjut mamasak nasi, mambuek sarapan untuak pagi kini. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun, jadi ko caritonyo video barapa hari yang lalu Bun, pas Zio sedang damam. Alhamdulillah, kin Zio kini nyo lah sehat. Jadi malam tu ndak ado angin, ndak ado ujan, ndak ado kami pai kama-kama doh Bun, tibo-tibo se manjalang magrib kin Zio ko angek bana badannyo. Pas kami cek suhu badannyo nak Bun, lah 38,2, yo bana lah panik wak di situ Bun. Langsuang lo ambiak aia angek ngilu kuku, wak kompres taruih Bun. Langsuang lo agiah parasetamol sakali Bun, wak agiah aia minum taruih. Alhamdulillahnyo kin Zio ndak rewel bana doh Bun, tapi angeknyo ko ndak turun-turun. Ditambah lo malam tu abang karajo Bun, jadi awak se baduo samo Zio nyo kan. Di situ wak mancubo untuak tanang, mancubo untuak bapikia positif, walaupun aia mato ko lah balinang nak Bun. Soalnyo dulu waktu kin Zio umua 18 bulan, kalau ndak salah Bun, nyo pernah kajang Bun, di suhu badannyo 37,5. Kan ndak angek bana tu doh nak Bun, tapi itulah panyakik ndak dapek di awak. Tugas awak cuma berdoa, mudah-mudahan nan model tu jauah-jauah lah dari nak bujang. Nah, di siko baliak ke videonyo yo Bun, caritonyo tadi tu beberes bagian kamar lah salasai yo Bun, bagian seprai lah dirapikan, salimuik lah dilipek, alah disapu lo lai kan, sudah tu lanjut mamasak nasi. Rancananyo pagi ko ni ubek sarapan nasi goreng Bun, tapi dek nasi malam ndak ado balabiah, dimasaklah nasi dulu kan. Boleh nok manuangan Bun, kalau buek nasi goreng pakai nasi baru ko rasonyo kurang baa tu yo Bun, kurang rancak ya. Kalau dapek nasi goreng tu nasinyo nan badarai nak Bun. Kalau takareh lo wak masak nasi, ibo lo wak jo nak bujang. Jadi untuk sarapan pagi kini ndak jadi buek nasi goreng doh Bun. Buek nasi gorengnyo kok bilo gai lah, katiko ado nasi malam balabiah, nan kini wak buek se sarapan mihun goreng yo Bun.